Kuti buku la Masalimo 69 verse 1 mpaka na ndime zakuntunda kwa chapter chimenechi zimafotokozera chibalaliko chimene chinalipo pakati pa mfumu Davide ndi nzika za mu ufumu wa Yerusalemu munyengo imene Israeli adadalira pa Davide ngati mfumu. Chapter number 69 cha buku la Masalimo, mukatikati mwa mizera yake timapezamo ufumu wa Davide, timapezamo upresidenti. Chapter chimenechi chimatifotokozeranso za ma MP kodi makansala komanso azimayi ovina pa nkhani zazochitika za dziko lonse. Mmene Davide timandziwira, timantenga mbali yoyamba ngati mtumiki pamaso pa Mulungu amene adachita zazikulu za Mulungu na akhalanso mfumu ya dziko. Choncho mbali ya uzimu ya Davide idakhala affected ndi mbali ya ufumu umene Davide anali mfumu yake. Mukaona kuti mu ufumu wake Davide anali ndi achina Adoniya, Zodaki, ana Zeruya, osayiwala kilimino wankulu amene amatchedwa kuti Simei. Mukayang'ana ndi chidwi chapter number 69 padali chosowa ngati chimene mwakumana nacho amayi kapena nene kuti ndikuyankha yankho ndi funso la mzimayi amene akupemphera 7th day ali ku branch kula church elder. A church elder awasankha ufumu. Mmene asankha ufumu anauza mpingo kuti uvale dolika unakayimba AY inakaguba kwa gubira mfumu amenenso nda church elder. Mwambo ochemerera mfumuwa amene mbali ina nda church elder akukakamira kuti tsopano akakumane nda ATA. Ndiye pamwambo okumana nda ATA aitanisaso mkwanyanya wa kuchipembedzo cha 7th day Adventist ya Malawi atatu a moto yokhala ndi chizindikiro cha mtanda. A elder awo asankha ufumu ndi akukakamiza dolika agwirizana ndi AY ndi menzi ipite ikakumane ndati pachifukwa chimenecho mzimayi akufusafusa kuti kodi nkoyenera. Ndiye ndayamba kukuyankhani kuchokera ku buku la Masalimo ndi kutengereni Davide amene adalinso mfumu mkati mwa mizera ya chapter number 69 cha buku la Masalimo. Muli mpeni umene ukuyenda umene ukufuna kulekalekanitsa maufumu a dziko lapansi ndi maufumu a Mulungu. Davide adali mfumu koma verse number 1 akuti ndipulumutseni Yehova pakuti madzi afikira moyo mwanga, chigumula chindimeza, ndayimirira m'thope lozama. Liti limene adayimirira Davide. Mukapeza kuti Davide ali mfumu anali atazunguliridwa ndi madzi odzama, sakumva munthu. Davide ali mfumu mbali ya ufumu ya dziko lapansi idamukhalira madzi
amene anali kukamiza moyo wake kuti akayendetse ndale za ufumu wa Israeli, akachite pamodzi ndi mafumu amene anali kuwayang'anira pa maiko 8 amene adapambana atamenya nkhondo, amene adali pansi pa ufumu wa Israeli. Davide mfumu ya maiko 8 amene adawagonjetsa kuti akalamulire. Madzi anali kufika mmoyo mwake. Uzimu wa Davide unali kumizidwa ndi omuzungulira pakati pa ufumu komanso ndale. Chapter number 69 mukadzakhala nacho kuti tili ndi nthawi yoti tichifotokoze one by one, muzapeza mmene Mulungu akutsutsirana nazo, mmene Davide akumvera kuwawa mpaka na akuyitana Mulungu kuti ndipulumutseni Yehova chifukwa madzi afikira moyo mwanga. Madzi komanso thope lozama limene Davide adayimirira, sankanena uchimo, sakumva munthu. Davide amanena mphamvu za ufumu wa dziko lapansi. Nyakwawa zimachoka ku Heziboni, nyakwawa zimachoka ku Mizipa, zonsezo zimakanzungulira kukamfotokozera milandu ya miyambo ya mmakomo, za mmakomo mwawo, miyambi za mmakomo zochitika za ufumu wa midzi zimene zinali zosagwirizana ndi Mulungu amene anali osogolera mmoyo mwa Davide. Davide ataona kuti uku akubwera ndi miyambo, uku akubwera ndi zochitika zawo za dziko lapansi, ngani zotsegula manda, kulimbirana minda, kulimbirana za ajira. Davide akuti madzi akuoneka kuti afika mmoyo mwanga. Chifukwa chake icha tsopano mbuzi zolamula, uku mulandu mbuzi, uku mulandu nkhuku, uku mulandu ng'ombe, zonse zija zinali kusemphana ndi chifuniro cha umulungu, zinali kusemphana ndi chikhirisitu chikadakhala kuti chidalipo, zinali kusemphana ndi chiyero ndi chilungamo cha utumiki wa Davide, zimasemphana. Zimenezi zambali ya maufumu akudziko lapansi ndi zimene zidamukhalira madzi ofika mmoyo mwake. Davide ataona kuti miyambo ya maufumu ziliza za mchimizi, miyambo ya makolo anga imene ikufunika kuti ndidzitsatira pa ufumu iku ndichotsa pamaso pa Mulungu, ndi pamene amakuwa pa verse number 1, ndipulumutseni Yehova chifukwa madzi afikira moyo mwanga. Tsono ndikukuyankhani mama kuti mchinyengo mkugwa kwa mpingo kwatsogolera nyengo ino. Tikamanena kuti 7th day yaphatikana ndi mafano ilekeni, tikunena nkhani zake zimenezi. Nkhani zimenezi zimene zinafunika kuti akuofesi athamange akazuzule, koma akuofesi alipe akulola kuti machechi eroda dzikhoza kumakhanya kwawa. Uchechi eroda akhoza kukhala mafumu amidzi, adzikalongosola za ziliza za mchimizi za manda, adzikalongosola za miyambo ya mchimizi, koma ali mafumu omwewo akakhalenso kuti nda chechi eroda kulibe ufumu ku dziko lapansi umene umalongosola za Mulungu. Ufumu umalongosola zinthu za dziko lapansi. Chinafunika kuti achechi eroda amenewo akapasidwe sensha, akagendedwe ni miyala kwa achotsa, osati kwa alekelera, chifukwa akufuna kuononga mpingo mbiri yake. Koma pakuti nanga amenewa natwa ibu ngati amenewa ngati atuluka ku sataniki, zilibe vuto zimenezi. Mpamene tupavutira pamenepo kuti zimene a 7th day akulimbana nazo ndi zinthu zimene zinafunika kuzichotsa. Tamverani, munthu uyu mukumuona pamene papayo chimene wakuchitachi nchikunja, koma taganizani kuti chikunja chawocho atenga nkwanyanya wonse wa 7th day Adventist ya mtanda mpaka akavale dolika, azikayimbira kuti akuyimbira Mulungu, akuyimbira ufumu wa Mulungu. Bwanji dolika sadavale nkwakondolera tsiku amasankha uchechi eroda.
bwa lero uchechero da ukavekedwe dolika mpaka pa bwalo la ufumu. Mumadziwa kodi zimene amachita mafumu akamaveka mafumu kumakhala nyangatu samangomva, kumakhala nyanga, kumakhala ukhwima, kumakhala usiyana zizimba kumekoko. Sonde kuti ngati 7th day ikumulola chechero wadera limene lolo kukhala mfumu mpaka na kupita kukakhala pa bwalo la TA nkutenga dolika, ndiye kuti Efereimu waphatikana ndi mafano muleke.